Huwag mong paglaruan yung ballpen. Love. La. Love. Very good. Don't play the ano. Hot. Huwag ka manghula, anak. Ano muna itong dalawang to? Hindi. Be. Beg. Very good. Again. Beg. Lakas. Beg. Sino kasama niya, oh? Be. Ni. Anong ne? Tunog na to. Tunog na letter M. Oh. Sa. Oh, nabasa dyan. Sa. Kaya mo yan, ah. Sa. Te. Tunog lang. Isa lang yan. Sa. Tu. Sen. Very good. Bilisan mo pa. Red. Again. Red. Yan, buuin mo na agad. Next. Kaya mo yan. Anong na? Ano tunog ng letter N? Oh, pagsama mo. Ayan. X. Pagsama mo. Pin. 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 Oh, lakasan mo na. Galingan mo na. Pin. Lakas. Next. Ano tunog ng letter G? Go. Pig. Pig.